الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Диналъул вацал, дие бокьун буго жакъа бицен гьабизе Буйнакск шагьаралъул. Буйнакск шагьар букӀана, диналъул вацал, цебегоялдаса нахъе гӀелмияб шагьарлъун. БукӀана вализаби, шейхзаби жинда жаниб гӀумру гьабулеб шагьарлъун. Гьенир рукӀана чӀахӀи-чӀахӀиял гӀалимзаби. Гьениб букӀана нилъер Дагъистаналъул духовный управление, тӀоцебе Северный Кавказалъулго, гьелъул муфтиги вукӀана биценалда рекъон Къарахъа МухӀаммад-хӀажилан абун кӀудияв гӀалимчи. Цебегоялдаса нахъе гьенир камичӀо вализаби, шайихзаби, гӀалимзаби. Гьанжеги руго, иншааллагьу рахӀман, нахъеги рукӀина, Аллагьасе бокьанани, диналъул вацал, гьелъул хӀакъалъулъ цо дагьаб-макъаб хабар бицине бокьун буго дие, иншааллагьу рахӀман. Балагье, диналъул вацал, 88-абилеб, 87-абилеб соналъ Буйнакск шагьаралда мажгит цӀи гьабулеб букӀана. Нечаевкаласа кӀудияс, къуддиса сирругьу, абураб жо бицине бокьун буго дие. Гьеб мажгит цӀи гьабулеб заманаялъ Дагъистаналда цо къапила букӀана бахъун, Буйнакск шагьаралъул масжид къиблаялде буссун гьечӀилан абун. Гьеб цо дагьаб кьуризе кколила квараниса. Гьедин кьурун гурунани, нилъ къиблаялде кколарилан абун. Гьанжеги рукӀана мажгиталда жаниб, кварана рахъалде кьурун балаан гьез. Гьанже гьез гъурущ гӀарацгицин хӀалтӀизе гьабун, гьеб къиблаялдаса гьеб мажгит кьуризабулеб, сверизабулеб букӀана. Гьелда данде чӀун гьеб жо биччаларилан абун, нижер эмен ГӀасаса МухӀаммадги, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, дандечӀун вукӀана. Гьес гӀемераб яхӀ бахъана, гьес гӀемераб цӀакъ бахъана, гьезие бокьухъе гьеб мажгит къиблаялдаса сверизабичӀого тезе. Гьеб мажгиталъул кьучӀ бухъулеб къоялъ гӀемерал чагӀиги рачӀун рукӀана Махачкалалдасацин, духовный управлениялъул цебесеб Геккиев вугеб заманалъул чагӀицин рачӀун рукӀана, гьезие бокьухъе гьеб сверизабилилан абун. Буйнакскиялъул жамагӀаталъ ГӀасаса МухӀаммадица абураб къабулги гьабун, гьеб масжид цебе букӀараб къагӀидаялъ къиблаялде буссун, гьезие бокьухъе квараниса кьуризабичӀого, гьедин кьучӀги бухъана, гьебги бана. Гьедин гьеб ахӀи-хӀуралда ругеб заманаялъ ГӀасаса МухӀаммад, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, щола Нечаевкаласа кӀудиясухъе, къуддиса сирругьу. Нечаевкаласа кӀудияс гьикъулеб буго: «ГӀасаса МухӀаммад, щураб Буйнакскиялда щиб буго батӀия-цӀия хабар?» «Валлагь, кӀудияв, гьадинаб хабар бугоха, къилба мекъи бугил абулеб буго Буйнакскиялда, гьадин сверизабилан абун чӀун, духовный управлениялъул чагӀиги руго цебесебха. Имагъал гьезие квер бакъулел Буйнакскиялда ругел цо-цо даргиналги ругилан абун буго ГӀаса МухӀаммадица». «ВахӀилан», абунила Нечаевкаласа кӀудияс, къуддиса сирругьу, «Шамил имам вуссараб къибла нилъее гӀеларищ? Шамил имамас как бараб мажгит бугогури гьеб. ВахӀ, кин гьеб жо къиблаялде буссун гьечӀилан абулел гьел гӀадамацалан», абун кӀудияб гӀажаиблъи гьабунила. Гьениб аппараталги лъун, буссун бугищ, гьечӀищил абунцин нилъ балагьизе ккелищ, нилъер кӀудияв имамас как бараб масжидалъул къибла нилъеги гӀолилан абун буго Нечаевкаласа кӀудияс. Цоги абунила Нечаевкаласа кӀудияс, къуддиса сирругьу, дида цӀар кӀочон тана, Хизри къади лъаларо, Бадави къади лъаларо абун, кӀудияв гӀалимчи вукӀана Буйнакскиялда. Гьев чи доб цебесеб хӀукуматалъ туснахъалдаги лъун, анкьалъ вакъизеги гьавун, микьабилеб къоялъ гьесие плов бачӀун буго тӀад болъонил гьанги лъун. Жоца бихьила дур хӀалилан абун. Гьав Бадави къади абулев чияс гъове жаниб бачӀараб, бухӀилаго бачӀараб гъоб пловги тӀад лъураб гьанги, гъос абун буго, жакъа шаригӀаталъ дие изну кьола рухӀ хвасарлъизе, гьаб пловги кваназе, гьаб гьанги кваназе. Ва амма нуж гӀадинал гӀадамазул ракӀги тӀад белъизе гьабун, белъанхъизе гьабун, дица гьаб кваналарилан абун, кьабураб хӀетӀеялъ кьеда речӀчӀизеги гьабун, гъоб посудаги гъуранила, гъобги гӀодобе банила. Гьеди-гьединал чӀахӀиял гӀалимзабаца как бараб къибла масжид нилъее гӀеларищ, МухӀаммадилан абун, абунила Нечаевас кӀудияс гьеб Шура шагьаралъул хӀакъалъулъ. Сайфуллагь къади, къуддиса сирругьу, кив гӀумру гьавун вукӀарав, диналъул вацал? Шура шагьаралда гурищ? Гьесдаса хадуб, Сайфуллагь къадиясдасан байбихьун, жакъа къоялде щвезегӀан, жакъа гьенир чӀахӀиял Аллагьасул вализаби камичӀо. МухӀаммад ГӀариф афанди Буйнакскиялда рещтӀун вукӀана, гьесул хъизан Буйнакскиялда йикӀана. Бакълъухъа кӀудиясул гӀумру Буйнакскиялда ана. Сайфуллагь къади Буйнакскиялда вукӀана, жакъасеб ГӀабдулжалил афандиясул мажгит бугеб бакӀалда, къаддасаллагьу асрарагьум. Жакъа ГӀабдулжалил афандиги Буйнакскиялда вуго, иншаллагьу рахӀман, нахъеги вализаби, шайихзабиги Буйнакскиялда рукӀине руго. Гьаб хабар щай бицулеб абунани, диналъул вацал, цо дагьар цере цо интернеталда бихьун букӀана, чӀахӀиял чагӀаца абунила, цересел Буйнакск шагьар баракат гьечӀеб шагьар букӀинилан абун. Гьелде гӀайиб чӀван гаргадулел чагӀаца. Баракат гьечӀеб шагьаралда вализабиги, шайихзабиги, гӀалимзабигищ рукӀунел, диналъул вацал? РачӀа нилъеца бицине Буйнакск шагьаралъул диналъул рахъалъан, гӀелмуялъул рахъалъан гьеб букӀараб кӀудияб кутакаб шагьарлъун. Буйнакск шагьаралда Сайфуллагь къадияс гӀумру гьабуна, гьесухъе гӀадамалги хьвадана, тохтурлъиги гьабуна, тӀабиблъиги гьабуна, устарлъиги гьабуна, мударрислъиги гьабуна, мугӀалимлъиги гьабуна. Гьелдасан байбихьун, нилъеда лъалеб тарихалъул бицунеб буго. Гьелде щвезегӀанги, диналъул вацал, чӀахӀи-чӀахӀиял гӀемерал гӀалимзаби, вализаби рукӀараб шагьар буго Буйнакск шагьар. Гьелдаса хадуб МухӀаммад ГӀариф афанди Буйнакск шагьаралда рещтӀен букӀана. Бакълъухъа кӀудияс гьанив ватӀан ккун букӀана. Бакълъухъа кӀудиясул заманаялъ гьаб Буйнакскиялда лъугьана гӀелмияб данде руссин. ГӀелму цӀалулел мутагӀилзаби гӀемерлъана. Гьезул тадбир-низам гьабулев Бакълъухъа кӀудияв вукӀана. Балагье, цо-цо чагӀаца абулеб буго, гӀелмуялъеги тӀарикъаталъего гӀадин, ижаза, амру къваригӀунила, гъоб бугунани гъолда жаниб баракатги букӀунилан абун. Дида лъала, диналъул вацал, Буйнакск шагьаралда Сидикъил ГӀали-хӀажи, Къура МухӀаммад-хӀажи, ГӀасаса МухӀаммад, рахӀматуллагьи гӀалайгьим, гьел чагӀи рукӀана Бакълъухъа кӀудиясул тадбиралда гӀелму цӀалулел рукӀарал, ГӀусман-хӀажи, Аллагьас жиндир гӀумру халат гьабеги, ГӀабдулгъафурил МухӀаммад, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, гьел киналго чагӀи рукӀана Бакълъухъа кӀудиясул бербалагьиялда гъоркь Буйнакскиялда цӀалулел чагӀи. Гьел чагӀиязе кӀудиясул амруги букӀана гӀелму малъизе, кӀудияс тадбирги гьабулеб букӀана, амру букӀиналъе нугӀлъиги гьабулел рукӀана, жиндир лъималги, жиндихъе рачӀаралги гьезухъе цӀализе ритӀулел рукӀана. Нилъ рилълъа Къура МухӀаммад-хӀажи, рахӀматуллагьи гӀалайгьи. Къура МухӀаммад-хӀажи вукӀана гӀамал-тӀабигӀат берцинав, кутакаб сабру бугев, бергьарав гӀалим. Гьев Буйнакск шагьаралде вачӀана Бакълъухъа кӀудиясул изнуялдалъун. Буйнакск шагьаралдаги вачӀун, кӀиго-лъабго бакӀалда дун мекъи кколев ватичӀунани, гьесул гьабсагӀатги гьесул мутагӀалимзаби руго гьаниб, кӀиго-лъабго бакӀалда чияр минабаздаги рещтӀун, Къура МухӀаммадица гӀелму малъизе байбихьана. Гьаб Буйнакскиялда микрорайоналда 33 абулеб домалда вукӀана Къородаса МухӀаммадилан абулев чи. Гьесул гьениб рещтӀен гьабуна Къура МухӀаммадица, гьесул букӀана ункъо рукъалъул секция. Цо рокъо жанив Къородаса МухӀаммадги чӀужуги рукӀана, цо рокъо жаниб Къура МухӀаммадги, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, гьесул хъизан ГӀайшатги лъималги рукӀана, кӀиго рокъо мутагӀилзаги рукӀана. Нилъеда лъалаха, секциялда жаниб букӀунеб, ункъо рукъалъул четырёхкомнатный секциялда жаниб кигӀан кӀудияб хӀал-къайдай букӀана гьел чагӀиязе. Гьединаб захӀмалъиялда гӀелму малъана Къура МухӀаммад-хӀажияс, гьесул тадбир-низамги, гьесие амру букӀана Бакълъухъа кӀудиясул дуца гӀелму малъейилан абун. Жинда аскӀов вачӀарав чиги гьесухъе витӀулаан. Гьебмехалъ, щиб къваригӀун бугениги валагьулаан, дуца гьазда гӀелму малъилан абун амруги гьабуна. Гьелдаса хадуб Бакълъухъа кӀудияс Къуран МухӀаммад-хӀажиясин изну кьуна Гъазданущи вахъине вукӀине. СагӀид-апандиясги кьуна изну Гъазданущи вахъине. Гъазданущиги вахъун, гьениб рукъги босун, тӀасиял хобалазда аскӀоб ГӀасаса ГӀабдурахӀман-хӀажиясул вас МухӀаммад-Расулил хоб бугеб хобаласан 30-40 метр аскӀоб бугеб бакӀалда минаги босун, гьенир рукӀана мутагӀилзаби. Первый этажалда гъурагъукьа мутагӀилзаби рукӀана, тӀаса Къуран МухӀаммад-хӀажиги, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, лъималги, хизамалги рукӀана. КӀудияб захӀмалъи, кӀудияб къварилъи баччарав чи вуго Къуран МухӀаммад-хӀажи, мискин чи вукӀана, мехалъ, язихъаб заман букӀана, цо къоялъ Бакълъухъа кӀудияв щолев вуго дуе, Къуран МухӀаммад-хӀажиясухъе. Къуран МухӀаммад-хӀажияс гьикъулев вуго гьал мутагӀилзабазе кванай жо лъица гьабулеб, жиндир хъизамалъ гьабулел абун. Бакълъухъа кӀудияв вагъун вуго, ГӀаиша, тӀокӀаб ГӀаишаца кванай жо гьабилареб мутагӀилзабазе. Гьагъазул кверал рекун гьечӀогури, жодоцаго гьабила жодой кванай жойилан абун. ВачӀунеб мехалъги хараб, ролъ, гьединаб жоги бачӀунеб Бакълъухъа кӀудияс Къуран МухӀаммад-хӀажиясе, къуддиса сирругьу. Къуран МухӀаммад-хӀажи, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, Аллагьас гьесул рухӀ бацӀцӀад гьабеги, нилъеда вихьана гьев СагӀид-апандияс кӀодо гьавулев вукӀарав куцги, гьев вихьараб мехалъ СагӀид-апанди къварилъарав куцги. Нечаевкалалъа кӀудияс ФатхӀул Мубин цӀалун буго гъоси, дида абулеб рагӀана ГӀаса МухӀаммадица, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, гъо ФатхӀул Мубин цӀализе кканани, къвакӀараб тӀехь бугила гъо, бокьа-бокьарав чияс цӀалуларила, Нечаевкалалъа кӀудиясул бергьараб гӀелму букӀун бугила Къуран МухӀаммад-хӀажиясе ФатхӀул Мубин цӀализе кӀолебилан абун, абуна ГӀасаса МухӀаммадицаха. Доб Нечаевкалалъа кӀудиясул заманалда байбихьана тӀоцебе Къуран МухӀаммад-хӀажияс гӀелму малъизе. Нечаевкалалъа кӀудиясулги букӀана гьесие амру, СагӀид-апандиясулги букӀана гьесие амру, гӀелму малъизе букӀаралъе гьез кинацаго нилъеда бихьизабуна. Бакълъухъа кӀудиясулги букӀана гьесие амру. Гьеб киназулго амру букӀана Къуран МухӀаммад-хӀажиясе. Гьевги вуго цо-цо какулел чагӀияца абулеб, Буняк шагьаралда гӀелму малъулев вукӀарав, Буняк шагьаралда жиндир чӀеб букӀарав Къуран МухӀаммад-хӀажи, рахӀматуллагьи гӀалайгьи. Гьанже рилълъина Сиддикъил вас ГӀали, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, жив аварагасул наслулъул чи вугилан абун Инхоса кӀудияс абулев, Инхоса кӀудиявги Сиддикъи хъоболлъухъ рещтӀунев, ГӀали-хӀажиясул кӀудияв вац ХӀасан-ХӀусен кӀудияв гӀалимчиги вукӀарав, гьесул хӀакъалъулъ Къелеса ГӀусман-хӀажиясул, Аллагьас жиндир гӀумру халат гьабеги, гьес бицунеб нилъеда видеоги бугеб. Сиддикъил ГӀалил гьагъа мина, мутагӀалзаби жанир рукӀараб гьагъа мина гьагъадинго буго гьабсагӀат. Первый этажалда Сиддикъил ФатӀимат, второй этажалда дуе тӀаде йикӀана, гъозда гъоркьа буго рокъов Сиддикъил ГӀалил хӀажиясул гъура мутагӀалзаби рукӀана. Нечаевкалъа кӀудиясул заманалъ гъура мутагӀалзаби рукӀана. СагӀид-апандиясул гъоси амру букӀана гӀелму малъизе. Щай СагӀид-апандияс жиндирго вас ГӀабдулла-хӀажи, ГӀабдулла-хӀажи инсо бицунев вугев, СагӀид-апандияс Сиддикъил ГӀали-хӀажиясухъе витӀун вукӀанилан абуна ГӀабдулла-хӀажияс. Гьев Сиддикъил ГӀали-хӀажияс, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, жиндирго рокъоб цо бакӀалда мутагӀалзаби. Гъуба Къакъашура гъоркьа Преченскил абулеб бакӀалда, гъой гӀодор рещтӀараб бакӀалда тукададан битӀун букӀана Сиддикъ ГӀали-хӀажияв хӀалтӀулеб цо цех, сварка гьабулеб, хадуб ГӀали-хӀажияс жиндирго буссинаги гьабуна, гъо чагӀазухъа бичун босун, гъура мутагӀалзаби рукӀана ГӀали-хӀажиясул. Гъуваса араб мехалъ Бакълъухъа МухӀаммад-Рашид вуго лъикӀав чи Буняцкиялда вугевха. Гьесул гьенирги 9-10 соналъ ГӀали-хӀажиясул мутагӀалзаби рукӀана. ГӀали-хӀажияв гьадин шагьаралда тӀад хьвадулев вукӀунаан, къаси-къаси рокъоб цӀалун, радал хехго вахъун, МухӀаммад-Рашид дуве ун, гъолдаса хадуб къаде хӀалтӀизе араб мехалъ Къакъашура цӀалун, щибаб бакӀалда мутагӀалзабазе гьагъадин гьабун дарс цӀалулев вукӀана Сиддикъил ГӀали-хӀажиясги. Гьесиги букӀана гӀелму малъизе амру. Щай абунани, амру щай къваригӀунеб абунани, гъоб аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цебесеб-цебе бачӀараб гъоб рахас бугелъулха гӀилмияб ижазалъул, гъоб ижаза цадахъ бугунани, гъолда жаниб чӀахӀиял чагӀаца абула баракатги, гъолда жаниб цебетӀеги, гъолда жаниб пагьмуги, гъолда жаниб гӀелмуялъе квербакъиги кинабго жо букӀунилан абун, гьагъадин букӀана, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, Сидикъил ГӀали-хӀажиясеги, гьеб чӀахӀиял чагӀаздасан амру. Дида кӀочон толаро доб гьанже АрсанагӀали рукъуги бакӀ буго, микьабилеб улицайилан абун, доба букӀана цо махул кӀудияб будка, багӀарараб, язихъав мискин чи вукӀана ва Сидикъил ГӀали-хӀажиги. Мехалъ бакълъухъа кӀудияс, къуддиса сирругьу, Аллагьас жинди батагиха, гӀалимзабазда, мутагӀилзабазда аскӀоб гьабураб жо, кидаго чакар, цӀам, ролъ гьеб бакълъухъа кӀудияс чӀезабулеб букӀана гьел чагӀазе. Доб микьабилеб улицалда букӀана цо махул халатаб будка, 11 метр бугеб, цо къоялъ дун гьитӀинав чи инсуда цадахъ, гъодин эмен унтарав вукӀун, цадахъ хваризе кколаан, дуре рилълъана, доб будкаялда жаниб дун гьитӀинав чи багӀарун гӀакълуялдаса унев вукӀана, инсуца, рахӀматуллагьи гӀалайгьим кӀиязаго, Сидикъил ГӀалида гьеб бакӀалда жаниб дарс цӀалулеб букӀана. Щиб букӀарин дида лъаракӀалда гьечӀоха, гьел кӀиго чиясул чвахулеб гӀетӀги букӀана, тӀасан бараб бакъалъулги багӀариялъулги махул будкаялда жаниб гьел чагӀазе дарс цӀалиялъул гурони ургъел букӀичӀо, диналъул вацал. Гьеле гьеб тадбир-низамалда Сидикъил ГӀали-хӀажиясги малъана мутагӀилзабазда гӀилму, Аллагьас Къуран МухӀаммад-хӀажиясе, Сидикъил ГӀали-хӀажиясе жодоца малъараб хӀарп рикӀкӀун Аллагьас гьезие даража-макъам тӀадегӀан гьабеги. Гьединго, диналъул вацал, Кудалиса Рамазан МухӀаммад, рахӀматуллагьи гӀалайгьи. Уста Кудалиса МухӀаммадги абулаан, Рамазан МухӀаммадил абула уста Куделда рицаха. Гьесул рукъ букӀана Сулейман-Стальский 24-абилеб номералда, ГӀасаса МухӀаммадил 31-абилеб, гъосул 24-абилеб. Гьениб жаниб киналниги Инхоса кӀудияв, Бакълъухъа кӀудияв, МухӀаммад ГӀариф афанди, гӀемерал чагӀи рещтӀараб бакӀ букӀана гьеб, къаддасаллагьу асрарагьум, ГьоцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммад, магӀарухъа рачӀарал щинал гӀалимзаби, къаддасаллагьу асрарагьум, киналго рещтӀунеб мина букӀана гьеб. Гьев Рамазан МухӀаммадихъе Бакълъухъа кӀудияс витӀана ГӀабдужалил афанди дарс лъезе айилан абун. Дов Рамазан МухӀаммадги вукӀана гьедин гӀилму малъиялъе амру бугев чи. ЧӀахӀиял чагӀаздасан. Гьесухъ цӀаларав вуго нилъер жакъасев, нилъер устар, Аллагьас жив чӀаго теялдалъун нилъ рохизареги, ГӀабдужалил афанди, къуддиса сирругьу. Гьанже рилълъина ГӀасаса МухӀаммадде. ГӀасаса МухӀаммадихъе Ничавкалъуса кӀудияс, СагӀид афандияс, Бакълъухъа кӀудияс, ТӀидиса кӀудияс, ХӀамзат афандияс, ГӀаса МухӀаммадил имсухъе, Кваху МухӀаммадил абулев чиясухъе ритӀун рачӀунаан гӀадамал, гьикъизе букӀинеха шаригӀиял суалал. Гьеб ГӀасаса МухӀаммадихъе гьал дица цере рехсарал чагӀияца гӀелму цӀализе жодор лъималги ритӀана, жодор аскӀор рачӀаралги ритӀана, дуе гӀелму малъизе амру бугиланги абуна. Жеги Бакълъухъа кӀудиясул вас СагӀаду-хӀажи, дир инсуца абулаан, МухӀаммад Расулил эмен, цӀакъ пагьму бугев чи вуго, жинда тӀехьаласан бокьараб жо бажарулеб бакӀалда жинца вачун тана СагӀаду-хӀажи гӀелмуги малъун, тӀехьалда тӀаде балагьанани, СагӀаду-хӀажиясда бокьараб бакӀалдасан жиндиего гӀелму бахъизе бажарулилан абуна дир эмен ГӀасаса МухӀаммадица. Эмен имсудаги, Къелеса ГӀусман-хӀажиясда цадахъ СагӀаду-хӀажияв кӀиго соналъ ГьоцӀалъги вукӀана. Гьединго лъикӀал чагӀи рукӀана Буйнакскиялда, устарзаби разиял, Бакълъухъа кӀудияв, Инхоса кӀудияв, ЧӀикӀаса кӀудияв, жодода тӀад рещтӀунев ГӀабдуллаги ПатӀиматгил абун КъвалецӀмасан, гъозул вас вукӀана ГӀумарилан абун, Аллагь жинда гурхӀаги. Гьев ГӀумар лъала гӀемерисел чагӀазда, Буйнакскиялда ругел чагӀаз, гьев ГӀумарил васги вуго гьабсагӀатги Буйнакскиялда цӀаларав чиха. Гьев ГӀумарги вукӀана гьезда цадахъ ва кив ГьоцӀалъ. ГьоцӀалъа ХӀажиясул МухӀаммадги вукӀана жинди гӀелмуялъе ижаза бугин абулев чи. Гьединго СагӀид-афандияс абулеб гьечӀищ, магӀнавияв нижер вацилан абун, тӀарикъаталъеги изну бугев чи вукӀанилан абулеб буго, Бакълъухъа кӀудиясул хъвай-хъвагӀалда рекъон. Гьев вукӀана ХӀасан-афандияс, къуддиса сирругьу, кӀудияв гӀалимчи ХӀариколаса МухӀаммади, изну кьун букӀана жинцайилан хъвалеб буго Буружул Мушагьидалда. Бугищ гъоб сунде гӀилмияб гӀелмуялъе, загьирияб гӀелмуялъе жинца изну кьун букӀана ХӀариколаса МухӀаммадилан хъвалеб буго. Гьев ХӀариколаса МухӀаммадихъ цӀаларав чи вуго ХӀажиясул МухӀаммад. Гьев ХӀажиясул МухӀаммадица гӀелму малъарав чи вуго ГӀасаса МухӀаммад. Гьев ХӀажиясул МухӀаммадица гӀелму малъарав чи вуго ГӀусман-хӀажи. Гьеб рахъалдасанги букӀана ГӀасаса МухӀаммадихъ гӀелмуялъе амруги, цогиясда малъизе, гьел чӀахӀиял чагӀазул бакълъухъ кӀудиясул букӀа, СагӀид-апандиясул букӀа, Нечаев Камаласул кӀудиясул букӀа, изнуги гӀелму малъизе букӀине. Цо жо бицичӀо гӀоларо, диналъул вацал, гьанже гъоб гьечӀонаниги-ха, гъоб сабаб хъвай, гъоб нахъе чӀвалел чагӀи рукӀунелъул бегьуларила сабаб хъвазе букӀине, гъоб хӀарамаб бугилан абулел чагӀияца абел абеха, гьеб абиялдаса нилъее щибниги холеб жо гьечӀо. Гьеб сабаб хъвай бегьулел абулел чагӀазе дица дигогиха, дун гӀадинав цогидав къабул гьавулев чиясеги цо жо бицинехъин буго. Цо къоялъ радал чӀаго чи вуго ХӀавшиса Багьавудин, Буйнакский мадрасалда дарс кьолев вукӀарав цӀаларав чи вуго ХӀавши, имамлъун вукӀарав, гъосда цӀехезеги бегьула. Жунгуталса ШагӀбан-хӀажиясда цӀехезе бегьула, ГӀабдулжалил-афандиясул мажгиталда будунлъун вугев. Цо къоялъ радал рачӀана дов ХӀавшиса МухӀаммадил эменги, Аллагь гурхӀаги, дов ХӀавшиса МухӀаммад хонаха, ХӀавшиса МухӀаммадил эменги, ХӀавшиса МухӀаммадги, ХӀавшиса Багьавудинги, Жунгутаса ШагӀбанги рачӀана, жал ун рукӀана Нечаев Камаласул кӀудиясухъе. Жодор цо регьен биххулеб буго, чемоданалъе кьураб 6000 гъурущ гӀарацги букӀана, доб заманалъ «Жигули» машин щолеб жо. Жодор регьен биххулеб буго. Гьеб регьен биххичӀо букӀине щибдай нижеца гьабила, ав гӀакълуялда хадур арал чагӀиха, кӀудияс щиб гӀакълу кьолани балагьизе дуре арал чагӀи. Гъоз кинаб жо бицун бахъараб мехалъ гъоз абун буго, нуж а Шура шагьаралде ГӀасаса МухӀаммадихъе, нужеда лъалищ гъовил абун. Лъалил нижер эмен гӀадин аскӀов вугев чи вугил абун мех, жинца ритӀана, гьаб нужеца бицунеб жоялъе, регьен буцӀцӀиялъе сабаб хъвайилан абун, ГӀаса МухӀаммадихъе айилан абун рачӀана гьел. Гьанже инсуца сабаб хъвалароан, инсуца сабаб хъвалаан гьитӀинаб лъимералъе. Цо гӀадамазе гьоркьов цо гьарун вачӀарал чӀахӀиял чагӀазе, витӀарал чагӀазе маслихӀаталъе. Гьагъаб бакӀалда ГӀаса МухӀаммадица сабаб хъвана, сабаб хъвараб лъаб абулеб къоялъе гъов ХӀавшиса МухӀаммадги гъов Багьавудин гъов рачӀана, гъоб гьоркьоб букӀараб питна-дагӀба рагӀиги лъугӀана, гъол чагӀазе магьарги лъуна, гъол чагӀи рекъанилан абун. Гьеле гьединал амрабиги, гьединал изнуялги рукӀана чӀахӀиял чагӀаздасан гьезиеха. Цоги ГӀасаса МухӀаммадил гӀелмуялъул ижаза хъвараб, изну хъвараб кагъат буго загьирияб гӀелмуялъе, Сайид МухӀаммад ГӀалавияс, Маккаялда вукӀарав кӀудияв гӀалимчи, гӀемерал тӀахьалги жинца хъварав, гьес ГӀасаса МухӀаммадие кьураб гӀелмуялъе ижаза, изну буго гьаниб рокъоб сагӀатги. Гьединго шейх МухӀаммад Къура Дагъистанилан абулеб букӀана Сайид МухӀаммад ГӀалавияс Къура МухӀаммад ХӀажиясе, гьесиги букӀун батула гьесие гӀелмуялъул ижаза. Гьеб Маккаялдасаги букӀана гьеб ГӀасаса МухӀаммадиги Къура МухӀаммад ХӀажиясеги гьеб гӀелмуялъе ижаза, Сайид МухӀаммадул ГӀалавийил Маккийил ХӀусайний, аварагасул наслуялъул чи вукӀана гьев, гьесулги букӀана гьезие изну. Гьанже рилълъа, диналъул вацал, ГӀусман ХӀажиясде. Аллагьас жиндир гӀумру кьеги, ХӀажиясул МухӀаммадихъ гьев цӀалана. МухӀаммад ГӀариф афандиясул кумак букӀана гьесие, мун гӀелму цӀализе эхеве унев вугелъул, росулъ колхозалъ толарого, мун Шураве а, гьенив Рамазанил МухӀаммадил, Кудалиса МухӀаммадил гъуве а, жинца витӀанил абил абун. Гьеб гӀелму цӀалиялъеги амру букӀана МухӀаммад ГӀариф афандиясул. Дов ГӀусман ХӀажиясул эмен ГьитӀинав МухӀаммад гӀалимчи вукӀун вуго дов, гьанже дов росулъ цӀализе рес гьечӀелъулха, гьедин эхе витӀун, Буйнакскиялде Кудалиса МухӀаммадил, Рамазанил МухӀаммадил гъуве витӀула МухӀаммад ГӀариф афандияс. Гъуваги вукӀуна, гъува ГӀасаса МухӀаммадги дандчӀвала, ХӀажиясул МухӀаммадихъ цӀалула, ХӀажиясул МухӀаммадихъе инеан ГӀасаса МухӀаммадица чӀохъа Халидихъе ун, имагьад васо вачӀараб мехалъ ГӀусман ХӀажиясе дарс цӀалун, къад-къад хӀалтӀизе заводалде, шинремонтный заводалде, охранникалде хьвадун, гьадин хӀисабалда дарс цӀалулел рукӀун, гьедин ккана ГьоцӀалъе, ГьоцӀалъ ХӀажиясул МухӀаммадасан букӀана гьезие щвараб жо. Гьанже хадув Бакълъухъа кӀудияс жиндир васасул вас МухӀаммад Расул, гьабсагӀат нилъеда лъалев МухӀаммад Расул ХӀажи, витӀана ГӀусман ХӀажиясухъе гӀелму цӀализе. Досие Бакълъухъа кӀудиясул букӀана амру, чиясда гӀелму малъизе букӀине. ГӀусман ХӀажиясе дарс цӀалана ТӀидиса кӀудияс. ТӀидиса кӀудиясул рахъалдасан букӀана. ГӀусман ХӀажи Бакълъухъа кӀудиясда цадахъ живго мушариклъун вукӀана, ГӀасаса МухӀаммадица бицунаан, гьанже ГӀусман ХӀажиясги абула, ХӀажиясул МухӀаммадица жодой Бакълъухъа кӀудиясул рокъоб, гьаб Буйнакский улицалда, Меседов жиндаса Аллагь разилъаги, Аллагь мунагьал чурун ятаги, бакълъухъ хъизан гъолъул рокъов силкул гӀайн цӀалулев вукӀанила, бакълъухъ къокъудевги вукӀанила, жидер мушарикилан абун, ГӀусман ХӀажияс гьадин бицула. Гьединал гӀелмуялъе ижазаги, гӀелмуялъе, загьираб гӀелмуялъеги амру букӀиналъ, гьез гӀелму малъарал чагӀияца гурищ гьаб Дагъистан цӀураб. МагӀаруллъиялда ГӀасаса МухӀаммадица гӀелму малъарал чагӀиязул мутагӀилзабаца буго Дагъистан цӀун, ГӀусман ХӀажияс малъараца буго Дагъистан цӀун, Къура МухӀаммад ХӀажияс малъаразасан буго Дагъистан цӀун, ГӀали ХӀажиясул гъуратӀаразасан буго Дагъистан цӀун. Гьеб чӀахӀиял чагӀиязул баракатги амруги букӀиналсан. Об ГӀасаса МухӀаммадихъги ГӀусман ХӀажиясухъги амру букӀиналъе гӀелму малъизе тӀоритӀел гьабула цоги бакълъухъ къокъудияс, жинцаго тӀоцебе дарсги цӀалун, витӀана ГӀабдулгъани МухӀаммад ГӀасаса МухӀаммадихъе. ГӀасаса МухӀаммад накълулъухъ хадуб цо лъагӀалалъ, кӀиго лъагӀалалъ ГӀусман ХӀажиясухъе ана ГӀабдулгъафур МухӀаммад, рахӀматуллагьи гӀалайгьи. Гьелдаса хадуб СагӀид апандиясул заманаялъ мутагӀилзабаз рокъор рачун хьихьана ГӀабдулгъани МухӀаммадица, цӀа язихъго мискинго вукӀананиги, гьесул хъизан ГӀашураца квен-тӀехги гьабун, лъабгоги ункъоги сон нижер вац МухӀаммад Расулилдасан байбихьун, бакълъухъ ГӀабдулгъани МухӀаммад рокъо мадраса рагьалде гьенир рукӀана. Гьеб кӀудияб исламалъе жакъасеб пайда гьабурал чагӀи руго Къура МухӀаммад ХӀажиги, рахӀматуллагьи гӀалайгьи, Сиддикъил ГӀали ХӀажиги, ГӀабдулгъани МухӀаммадги. Гьел чӀахӀиял чагӀияца гьезухъе ритӀулаан цӀализе рукӀине, гӀелму малъизе букӀине, гьединго гьев ГӀабдулгъафур МухӀаммад ГӀасаса МухӀаммадихъеги, ГӀусман ХӀажиясухъеги ин бакълъухъ кӀудиясдаги лъалаан, бакълъухъ витӀун вугелъул ГӀасаса МухӀаммадихъе. СагӀид апандиясул заманаялъ ГӀусман ХӀажиясухъе ГӀабдулгъани МухӀаммадги хьваданаха. Гьеле гьеб буго гъоб тӀарикъаталъул амру букӀин, гьаб кинабго жо, гьаб дица бицарабщинаб жо лъугьана Буйнакскиялда жаниб. Буйнакск шагьар баракат бугеб шагьарищ, вац? Буйнакск шагьар баракат гьечӀеб шагьарищ? АлхӀамдулиллагь, гьаниб баракат букӀана, иншааллагьу рахӀман, гьанжеса нахъе букӀинзеги букӀина. Балагье гьанже гъоб тӀасагъазда нушин, хобалал, Буйнакскиялда гурищ, вац, ругел. Гьенир ругищ кӀудиял Аллагьасул вали Буйнакскиялда, СарикӀа речӀеб бакӀалда Къамаруддин, Къамаруддинил чӀужу. ГӀуриса кӀудияв, къуддиса сирругьу, тӀасагъазда нуши вукӀичӀищ, вац? Сайбула къади тӀасагъазда нуши вукӀичӀищ? ЧӀахӀиял чагӀи гьенир рукӀичӀищ? Буйнакск шагьар гӀелмуялъул магӀдан, тӀарикъаталъул аслу, тӀарикъа жиндаса жаниб араб, чвахараб бакӀ гурищ, вац, бугеб, диналъул вацал, нилъер Буйнакск шагьарха. Доб баракаталъе балагье гъол чӀахӀиял чагӀазухъе ритӀи. ЯгӀсубияс хъвалеб буго, жинца жиндир вас Расул, къаддасаллагьу асрарагьум, Аллагьас жодор рухӀ бацӀцӀад гьабеги, ЯгӀсубиясул вас Расулги вукӀана гӀелмуялъе лебалав чи. Жинца щибаб тӀехь байбихьулеб мехалъ ХӀасан афандиясухъ витӀулаанила тӀоцебесеб дарс лъезе букӀине. Байбихьи ХӀасан устарас гьабулаанилан абун хъвалеб буго, баракаталъе букӀинеха, жамиялъул тӀоцебесеб дарс цӀализеги жинца дове витӀун вукӀанила абулеб буго ЯгӀсубияс, Расулха жинца дове витӀун вукӀанилан абун. Гьале гьадинаб баракатаб бакӀ буго Шура шагьар, гьалда сверухъ лъица щиб кӀалъай гьабунанигиха. Инсуца абулаан, Халимбеговалда вукӀанила Татам къадилан абун, гьав Ахатла Караниса ГӀабдул-ГӀазизил яцги ячарав гӀалимчи вукӀанила Татамилан абун, гьевги цӀакъ бергьарав гӀалимчи вукӀанилан абун бицулаанха ГӀасаса МухӀаммадицаги. ЦӀакъ гӀелмуялъе лебалав чи вукӀанилан абунха. Гьеле гьеб тарих, гьеб бугеб бакӀ буго гьаб Буйнакск шагьар. ГӀабдулгъани МухӀаммадги бицана щай гали гьанисан тӀамун букӀиналъ гӀелмуялде. ГӀусман ХӀажиясулги бицана Буйнакскиялда гьоркьоб гали гьанисан тӀамун букӀиналъ. Сидикъил ГӀали ХӀажи гьанив вукӀана, Къура МухӀаммад ХӀажи гьанив вукӀана. Ва Къура МухӀаммад ХӀажи МахӀалиялъул дун гьитӀинав чи вугеб мехалъ Къура МухӀаммад ХӀажи вукӀуна гъол мажгиталдаха, дида гъо цевеги жал цӀалулеб мехалъги гъове тӀоцеве вачӀун, гьитӀинав гӀолохъанчи вукӀанила гъовайил абун бицунаан ГӀусман ХӀажиясги ГӀасаса МухӀаммадицаги. Гьанже хадув дида Къура МухӀаммад ХӀажи тӀоцеве вихьана, МахӀалиялъул кӀиабилеб жилдги босун, мажгиталда вукӀана Къура МухӀаммад цӀалулевха ва тӀаса, дов кӀудияв ватӀанияв рагъул гӀахьалчи вукӀана ГӀабдубасирилан абун, даргинав. Гъосул чӀел букӀана гьанже гьаб кӀиябго девятиэтажка бугеб бакӀалда букӀана, къаралазул туканилан абулаан цо хозмаг гъолда данбитӀун, цо тӀаса гӀуде цо кӀиго ступенька бугеб алсан гъоркье унаан ГӀабдулбасирил гъове. КӀудияв ВатӀанил рагъда вугев чи вукӀун, гъеж букӀичӀо гъосул, цо гъеж гьечӀев чи вукӀана гъо ГӀабдулбасирха. Гьанже гъосухъе унаан гъо, гъосул вас вукӀана МуртазгӀалилан абун. Аллагьас жиндир мунагьал чураги. Гьевги вукӀана гьагъаб девятиэтажкалда гӀумру гьабулев. Жакъа ГӀабдулжалил афандиясда данбитӀун бугеб Лакица вукӀана ва гъосул вас Мурад вукӀана, гъозул мина, гъо мина босана МуртазгӀалил васас. Гъоб цересел чагӀиязул баракаталъ, гьагъав чияс щибаб итни хамизалъ, гъоб чӀегӀераб сортха, третий сорталъул чадалги гьарун, хатму салаватал рацӀцӀаралщинал чагӀазе гьаб чед бикьулев чи гьев ГӀабдулбасирил вас, МуртазгӀалил вас вуго. Гьеле гьеб цебесеб цебе бачӀараб баракатал даимлъулел руго Шура шагьаралда, иншааллагьу рахӀман, ГӀабдулжалил афандиясул баракаталъ. Гьеб тӀаса инаро, Сайбула къадиясул баракаталъ гьаб Буйнакск шагьаралдаса, иншааллагьу рахӀман, баракат тӀаса инаро, хьулги буго Аллагьасде инарилан абун. Гьеб Багъатухъа кӀудияс цӀакъ садакъа гӀемерав чи вукӀана. Кидаго, нижги мискин чагӀи рукӀана, вац, эменги унтарав чи вукӀунха. Дос Сидикъил ГӀали-хӀажиясул букӀана цо лъабго берилаб муравей мотоцикл, ва мотоциклги бачун вачӀуна Багъатухъа кӀудияс витӀайилан абун, третий сорталъул мешок таргьа ролъолги босун вачӀун ана. Цо къоялъ Багъатухъа кӀуди вихьараб мехалъ, ГӀасама хӀинца абуна, доб дуца кьураб мешок лъугӀанилаха абураб мех, гьедин абулев чиха жинди вокьулевилан, ГӀали-хӀажи кӀиабизеги вачӀана босун. Гьадин Къурбан-МухӀаммад-хӀажиясе, ГӀали-хӀажиясе, нижее, гьединго цоги-цоги чагӀиязе кумек гьабулаан Багъатухъа кӀудияс, къуддиса сирругьу. Гьеб квен-тӀехалъигиха, гьеб кинабго жоялъе. Гьеле гьеб буго, диналъул вацал, Шура шагьаралъул къисмат. Аллагьас дин тӀадегӀан гьабеги, исламалъул тушбаби Аллагьас къинареги, рагъ-кьалги лъугӀаги, диналъул вацал, нилъеда жаниб рокьи-хинлъиги цӀикӀкӀаги, нилъер устар ГӀабдулжалил афандиясул даража-макъамги тӀадегӀанлъиги. Я Аллагь, нижеда гӀелму малъарал щиназул, гӀалимзабазул малъараб хӀарп рикӀкӀун, БетӀергьан Аллагьас къиямасеб къоялъ цӀадирабазда гьезул гӀамал бакӀ гьабеги, гьезул баракат-шапагӀат нижеда камунги тогеги, нижер устар ГӀабдулжалил афандиясе сахлъиги кьеги, гьезда аскӀов ниж къабулалъунги гьареги, диналъул вацал. Гьеб цо дагьаб жо бицун тана, Буйнакск шагьаралъулги, гьаб гӀелмуялъул магӀдан букӀиналъулги, гьанир гӀелмуялъе чӀахӀиял чагӀаца изну кьурал чагӀи рукӀиналъулги. Цоги цо жо бицина, дов гӀуриса кӀудияв, къуддиса сирругьу, кутакалда кьварарав, бахӀарчияв, гӀелмуялъе цӀакъ лебалав чи вукӀун вуго хадув. Гьадаб Первый лицей абула, Сулейман-Стальский улица, доб нижер улицалъул ахада, эмен вукӀараб бакӀалда ахада, гьадаб бакӀалда букӀун буго цере магӀарухъе рекӀунел чагӀи чӀолеб бакӀха. Гьанже гъоб микрорайоналда ах букӀун бугелъулха БагӀлидул. Гьанже доб Чайковская, 1 абулеб бакӀалда вукӀана дов Файзулла ХӀажилан абун, Буйнакский шагьаралда вукӀарав имамгиха. Гьанже дов Гъазданов щив вугев гӀалимчи лъаларищ, лъала росул, лъала мацӀги лъалеб бугелъул, доб бакӀалде магӀарухъе инев рекӀизе чӀун вугев гӀуриса кӀудиясухъ аскӀов вачӀунев вуго Файзулла ХӀажи. Файзулла къадиха. Гъос абулев гъосда, ле, МухӀаммадила, тӀарикъаталъул щиб кколеб бугел абунха. Гьанже кьварун абунила гӀуриса кӀудияс, легьил абунила, тӀарикъат-марикъат жинда лъаларо, цо гӀалимчияс квер битӀараб бакӀалде квер битӀун бугил абун кколел жинда, дурго ишкал ккараб жо батани, дуда бичӀчӀулареб жо батани гӀелмуялъул, гьеб суал кье жинде абун буго гӀуриса кӀудияс Файзулла ХӀажиясда. Аллагьас рухӀ бацӀцӀад гьабеги гӀуриса кӀудиясулги. Аллагьас, диналъул вацал, нилъ балагь-къварилъиялдаса цӀунаги, нилъеда Аллагь гурхӀаги.